là James Hanse atum NGO kiseng la ga nilitum ben ka paching bar damat hai thang tawe nilitum bangke all party hills leader conference la ke isi regional political party la ke thir klong lo la ben alang tum bangke NGO madidi non governmental organization la si amen bangke kaprek amen selang tum chirning polo kita nilitum kidotang existing amen dokok amen ki enpon ke lage thang ta kalilo lage kachong hu kam lo bang identity kachong hu dun bang amen ki bang establish tang amen kachong hu dun pen rat tum han kapamang hu je phan la so pan selang itum lo bang ke claim lo la pen la so INGO ke form ke lage James Hanse self interest kalibon komane ildum thek lor lo lake bongo sena RSS atum karjap dun pen si la NGO bang pa claim toil la si claim me akam kali tame claim der lo ku polo lake bongo sena tum RSS tum ke toy akam sel tum claim der la asi thedung karjap dun bang klon de lake kar benglong tum mas council tum ke along elected leaders tum ta arjap dun lo dake ni tum senior thank la si hala ke NGO kali lo BJP bule puda ta choklo athemala so NGO ke inaugurate ang ni arni ke adak si dorsing rong hang da dolo komane elected tuman hadak sar jabun from lo kente di la tum madan lo kente amase INGO member ta vedel BJP tuman sar jabun from lo ke karbiang long atto kono ratum ta chini lo Nasan nalia chini. NGO asai bangke lahen lo kente toar bengan phan choi lagi ha dispur kilo di dami phan gali Delhi parliament arlo kilo di dami phan gali toar beng phan cho jadi toar bengan thalak lak lo tang te lage ke dam tang atu mason se plang de lake jakas tuar beng rat pan pasun tuklo ASDC tuar bengan sington koklo di rason nakap si mina na party da dulang NGO da dulang ke teklong sta itum tuar beng sington et si ahok pet aki hang mrs paleit lo tangte APSLC hai nang ko a Delhi da lake ni claim ko dispur long da claim ko la rat atum long si kapahaya jakong ke do nilitum bangke rat akisung kunadma rat akimang kunadma halas nilitum ke claim pi bom lo lapen election hanga pahi bangke lake rat jakong do lake nilitum ning thelo non boy election mangke APSLC pansi rat ka ning ke thelo ade APSLC panke pahai back to business non assembly election bang nilitum ning long adu ye hoy lam pengli rok gadi adu ye hoy pulo tangte nilitum bangke pulo je six schedule itung pangtang pame mete chok chelo busidum pubom lo asila bangso six schedule ka pang duk pen ka pang duk ke claim pen hinlo adu ya hoite litum dam bom lo athema ilitum phan la non head non nili lapu meghalaya lam pen litum langdam lo tangte give and take policy ke bang pen lo give and take policy teng pen lo tangte rong krehini lada ka chedon ja lam do rong trok ang bongke chedon et lo busi kongrat sangma la pen pupo Assam chief minister lapen Meghalaya chief minister lapang dak pon lo la silatum bahini ka chikroy long team Karbiang Long Autonomous Council under the leadership of Tuliram Ronghang Kosonsi ke kroy dun der lo itum Karbiang Long le phan la hen lo gadi la selang itum ke border ke chelang lipin border ka cherai polam ke lake ningje flap chotlo practically abang ke la tum ke cheklem lipin la sinon la non Meghalaya long non recent election ta Meghalaya sort Karbiang Long lo campaign ta bang under lo a candidate dak pen arjab under lo kupi por lo athe mahala give and take long che donun et lo a give and take a teng pen pulo tang te la dak Meghalaya territory che plang der lo Meghalaya si tum nong par lo der lo la si nilitum ke APSLC tum ke che song lo la bangso give and take che don de pusin tum me theng tom really ka duk with the claim lo la pen case ta nilitum ningkan ke thom dang lo non an da jujela la ningkan ke thom nilitum pini le thot me hearing che wang nang lo kupi por lo ma la so give and take che don dun de punitum che song ko la si Karbiang Long lo autonomous council lo CM tum bangke piniani thang da ningje dun hai heda thai bangke alang tum si Meghalaya chief minister la pen Himanta Biswa Sarma tum alam dono long Tuliram Ronghang masi ka che don dun lo jela so long le ke pek bangke la sinil tum PSLC bangon te la bangso give and take la ke che don thek the non penta la pen ni tum power bangon te la ke insect dak ji Karbiang Long la 10,334 square kilometer di kayat tek ni tum chilong tulai bangke ni tum kai te la ke claim pon ko angbong olom ni tum Tuliram Ronghang ke hai ningje chujeng bajir tame border along leke tum pek thek walang ningje di sida chujeng bajir gallo nong 1 kilometer si
kilometer pharu da gele thu puna bat nang ke bat adima Nagaland hin puno Golaghat hin puno Meghalaya hin puno Morigaon Nagaon district puno dag la roha he Duaramla he dak puno dak na itu Hojai district puno itum long nang ke persai si long la si interaction program la pen awareness program ki bi hut discussion hut mayong alang li ningje Karbi Anglong along le kam krak lota ningje lata ningje lilo rat pan si baili lo halas hota ama sinil tum question a raise dun lo halas along le suri si bad debt pukuna lo 11,000 kok pukuna lo nang paklang thap pun dum arji lo ama si openly officially publicly alang lihang a hedet nili tum phanang hang lo chambar lo sinang hang siam chambar long official tum do he la pen kapre ka tum do lata kiche ke be tumhan ga lang li flung la ni tumhan la hala display nang paklang kle ko LCD display nang paklang kle ko ama si amep nang paklang lo amep long bang lang mi wa hok lo di bat krak mi amep long bang ke sita ko an lo to tel up to posit pu di to posit pu mo di la kilang lang ke di to posit ke ko an lo lunte ada ke kai teng lo bala sim taro banang thak lo 10,434 square kilometer la so teng chot ko hala so teng mote bat dinglim ta bat de la nesela son si rat pan ke bai achu bai ke thantap ason sai jelang tum claim asi la high interaction program alak ka poisa ka pa ik la ke public fund ka phang hulo rat alom ke le sikai si tami ka pali ni tangkang selang litum la ka che sor sar ka chi putot asai bang selang dum claim irong son si tum theklong